Xaiv Thoj kuj yog ib tug niam tsev Hmoob, paub hais lus Hmoob, paub hais lus Meskas. Nws kuj ua hauj lwm rau lub company no ntau tshaj 20 lub xyoo. Nws kuj muaj muag nyob thoob plaws rau lub teb chaws Meskas ntawm no. Nws muaj whole life, term life, universal life, thiab Xaiv tsuas muaj ib tug special whole life. Koj tsuas tau them 20 lub xyoo xwb yuav kav kom mus txog ntua 120 xyoo. Yog nej leej twg muaj tus hlub tus tshua tseem tsis tau muaj life insurance, vam thiab cia siab tias nej yuav hu mus nrog Xaiv tham, nws muaj ntau yam tseem ceeb yuav qhia rau nej. Nws tus phone yog 209-483-6152. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab uas nej los koom nyob rau ntawm kuv tshooj Hmoob Secret Story ntawm no. Ntawm no kuv yog Niam Ntxoov Tsheej, hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg xa tuaj ntawm tus me niam tsev no tuaj. Es thov caw kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los koom nrog kuv thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Nyob rau xyoo 1992, thaum ntawd peb tuaj txog rau lub teb chaws no, kuv nco tau tias kuv lub hnub nyoog yog 8 lub xyoo. Peb tuaj ces peb niam hlob thiab txiv hlob lawv yog tus tos peb. Ces thaum lawv tos peb tuaj txog ces niam hlob thiab txiv hlob lawv twb mus xauj tau ib lub niag tsev yog Nplog lub niam. Ces hmo ntawd niam hlob thiab txiv hlob lawv nrog rau cov kwv tij neej tsa tuaj coob coob ces lawv tos peb los mus rau hauv lub tsev no. Ua cas thaum peb nkag rau hauv lub tsev ces niam hlob txawm hais rau peb sawv daws hais tias kom peb sawv daws los mus rau ntawm qhov cub, niam hlob yuav yog tus qhia peb tawm cov qhov cub tib si thiab qhia peb siv chav dej tib si, tso dej kub dej txias tib si. Ces niam hlob txawm coj peb mus rau hauv qab lawj. Niam hlob txawm qhia hais tias lub no mas yog lub uas rhaub rhaub dej kub, lub no mas yog lub uas tshuab tshuab cov cua sov cov cua txias na, es nej tsis paub dab tsi ces nej txhob kov dab tsi, thaum twg yog muaj teeb meem dab tsi ces koj hlob wb mam li tuaj pab nej xwb. Ces niam hlob hais li no rau peb tag ces kuv txiv txawm hais rau peb niam hlob tias, Au niam hlob, teb chaws no es tej no es pawg pawg lug li no es puas txaus ntshai thiab na? Ces niam hlob hais tias txaus ntshai thiab hos, tab sis mas nej tsis paub nej txhob kov dab tsi li, thaum twg muaj dab tsi tshwm sim ces nej pom tias txawv lawm ces nej hu os, es peb mam li tuaj pab nej xwb los yog mam hu neeg tuaj pab xwb. Ua cas niam hlob tham tham li no rau kuv txiv peb tag ces peb nyuam qhuav pib taug kiag kev los mus yuav nce tus taw ntaiv rau sab saum no. Tab sis peb lub niag tsev no ces qab lawj puas puas thiab. Tim lub niag tsev no sab tid ces muaj ib co niag uas txees lawv ua ntau ntau tso rau tid na. Ces niam hlob txawm hais rau kuv hais tias, Me ntxhais os, yog thaum twg koj niam nej tuaj hauv qab lawj no no ces nco ntsoov txhob lam tau lam mus ncav tej niag txees ntawd, tsam ua ib tug niag ua qhob qeg li ntawd ces co co li ntawd tsam ib pliag ho muab nej tais thiab. Ces kuv txiv hais rau kuv niam hlob hais tias, Niam hlob, es cov no es ua cas ho nyob pawg pawg lug li no? Niam hlob hais tias, Tsis paub thiab as, tab sis lub tsev no yog Nplog lub xwb na. Nplog lub xwb, Nplog yeej nyob tej tsev no xwb, tsis yog peb Hmoob li os. Nyob rau puag thaum ntawd ces peb cov Hmoob txawm tsis tau muaj tsev xoj li niaj hnub nim no. Peb cov Hmoob yeej ib poob qab tas li, ua dab tsi yeej yog luag lwm haiv neeg xub xub ua tau peb mam li ua tau puag tom qab no xwb. Ces ua cas peb tham tham li no tag xwb ces kuv yeej nco ntsoov niam hlob hais li ntawd. Cas dhau qhov ntawd los mus hmo ntawd ces sawv daws yeej tuaj nrog peb nyob nyob twb txog ib tag hmo ces lawv mam li nyias mus nyias tsev tag lawm ces no kuv niam hais rau kuv hais tias no niam hlob lawv mus tsev tag lawm kom peb los mus pw. Ces peb los mus pw, thaum ntawd yeej tsis tau muaj txaj li, tsuas yog hais tias muaj cov niag mattress es muab tso rau hauv floor sawv daws lam mus pw ua ke. Peb cov me nyuam ces peb txawm tsis tau muaj txaj ces peb sawv daws mus pw zoo nkaus li thaum peb nyob tim Thaib ob peb leeg mus pw saum daim niag mattress ntawd, ho cov tub ces lawv mus pw lawv ib daim mattress thiab. Ho kuv txiv thiab kuv niam nkawd los nkawd yeej pw nrog tib hoob rau ntawm peb ces peb muab peb daim niag mattress coj los mus sib tauj ua ke ces pw na. Ua cas peb pw pw twb yuav kaj ntug, twb hnov tej niag noog quaj quaj nraum zoov lawm. Lub caij no ces yog lub niag caij summer ces noog yeej quaj quaj cuag dab tsi. Ua cas kuv cia li hnov ib lub suab pheej phov phov hauv qab lawj tuaj, zoo nkaus li pheej muab cov niag txee hauv diaj ces koj yeej hnov nrov qib qeb, yeej hnov nrov nrov li no. Ces kuv txawm ib nyuag teg kuv niag niam laus hais tias, Niam laus Maiv, niam laus Maiv, koj puas hnov dab tsi os? Es puas yog kuv niam nkawd sawv mus hauv qab lawj lawm? Ces kuv niag niam laus txawm hais rau kuv hais tias, Kuv tsa taub hau saib seb kuv niam nkawd puas tau mus. Ua cas lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tsa kiag taub hau saib no ua cas kuv niam nws tseem pw nws rau ntawd, kuv txiv los nws tseem pw nws rau ntawd thiab. Xam ncig lees tag nrho peb cov nus muag puav leej pw tib si rau ib hoob, cas pheej hnov nrov qib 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 qeb hauv qab lawj tuaj ne. Kuv kuj tsis nco qab hais tias yuav sawv mus xauj seb yog dab tsi thiab, tab sis mas ua cas pheej nrov nrov li ntawd ces kuv pw ib pliag ces kuv pw tsis tsaug zog lawm na. Thaum ntawd mas yus me nyuam yaus mas yus yeej tsis nco qab ntshai dab tsi li os. Ces kuv cia li sawv los mus tawm lub niag TV qub qub uas niam hlob lawv no thov ntawm Meskas los rau peb ntawd saib. Ua cas kuv saib saib cov niag nam cartoon tib pliag ntshis xwb lauj, cas lub niag TV ntawd cia li lawm cia li tuag kiag. Nyob rau txaj puag thaum ntawd mas cov niag TV mas tsis yog cov niag flat screen li tam sim no, lub niag loj loj rog rog res. Ces tuag kiag lawm ces kuv txawm sawv tsees mus txog ntua rau ntawm lub TV ces kuv muab lub niag TV ntaus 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 ib pliag cas lawm cuag dab tsi ces cig plaws na. Ces kuv rov qab saib na, saib saib ib pliag ces cia li rov qab tuag kiag. Ces kuv lub siab xav tau hais tias npab, lub TV no twb tsis tau muaj neeg tua ua cas lam ua li no ne. Ces kuv tseem hnov taug kev plib plom plib plom plib plom hauv qab lawj. Ces yus me nyuam yaus ces yuav tsis nco qab ntshai tsis nco qab ceev faj dab tsi li thiab. Ces kuv cia li nqis tsuag tsuag ntawm niag taw ntaiv rau hauv. Kuv xam kiag rau pem rau nrad thab muaj dab tsi ces kuv tseem mus kiag rau ntawm cov niag txee. Ua cas thaum kuv mus txog kiag rau ntawm cov niag txee lub niag thawv ntawd ntawd ces kuv ntsia lub niag txee no cas lub niag txee pheej co co. Kuv ya ntxiag mus txog ntua rau ntawm lub txee na, kuv mus tuav nkaus lub txee, ces tuaj kiag ib nthwv cua txias zias ces kuv cia li pom lub niag thawv ntawd loj loj ntawd txav kiag, saib tsis muaj leej twg li. Kuv tseem mus ti nkaus rau ntawm sab phab ntsa lawm ntag tsam no na. Ua cas tib pliag ntshis xwb li, cas kuv saib kiag ntawm lub niag thawv ntawd loj loj uas peb niam hlob lawv thov tau ib co niag khib nyiab no ntau na, tso rau hauv lub niag thawv ntawd, cas tib tug dub muag zoog sawv kiag ntawd qhov muag liab ploog hos. Ntsia kiag nws ob sab plhu ces muaj ntshav ntws cuag dab tsi ces cev tes ncuv tuaj rau kuv na. Kuv ntsia ces tus no yeej tsis yog neeg li lawm tiag tiag los tus no yuav tsum yog dab nkaus nkaus xwb. Thaum peb nyob rau tim Vib Nais kuv niam lawv twb tham tham txog dab ntxoog rau peb, peb yeej paub paub. Ces kuv mus kiag ob peb ruam tom ntej no ua cas txog kiag ntawm lub thawv ntawd no cia li pawv kiag tsis pom dab tsi li lawm. Kuv thiaj li qw ib suab nrov nrov tag zog hais tias kuv niam no xwb. Ces ua yuav kuv niam nyob rau saud ces kuv niam hnov ces kuv niam tig loo los txog ntua rau hauv qab lawj no. Ces kuv cia li ua tib tug niag uas feeb tsis meej li na. Thaum no ntshe tus niag dab no muab kuv mooj kiag ces kuv cia li sawv ntseg nrees rau ntawd ces hais tsis tau lus li, cia li rua ncauj ras o o o o no xwb. Kuv niam los mus khawm nkaus kuv ces kuv niam ob ncuav pias rau kuv ob sab plhu. Ces kuv mam ras dheev ces ntsia kiag no yog kuv niam ces kuv niam hais rau kuv tias kuv ua li cas lawm. Kuv teb rau kuv niam hais tias niam, niam no xwb, kuv yeej hais tsis tau ib los li. Ces kuv taw tes rau ntawm lub niag thawv ntawd tag, ua cas pom lub niag thawv ntawd tib swb rau tom ntej. Tsis yog kuv ib leeg pom xwb os, kuv niam yeej pom tib si na. Ces kuv niam hais rau kuv tias dab tsi na ha? Kuv thiaj li hais rau kuv niam tias niam, kuv pom ib tug txawv txawv tag zog. Ces kuv niam tuav nkaus kuv tes kom tig loo rov qab los mus nce taw ntaiv. Wb twb tsis tau los li ob ruam no, nyuam qhuav rhais thawj thawj ruam xwb lauj. Ua cas lub niag txee ces co qig txoog cuag li lub niag txee mas yuav vau tam sim ntawd lauj. Ces kuv niam tig loo mus saib no, ua yog lub niag txee lauj. Thaum ntawd kuv ntsia kuv niam na ntsej muag tuag tag nrho, ho kuv mas kuv haj yam ntshai lawm thiab. Ces wb thiaj li los kiag rau tom ntej no, ua cas lub txee ntawd cia li nrov kiag ib lub suab zoo nkaus li muaj ib tug neeg cia li muab tib teg vau hlo rau tom wb pob tw lauj. Tab sis kuv niam wb ob leeg tig saib lub thawv ntawd thiab, lub niag txee ntawd twb tsis vau qhov twg li na. Ces wb ob leeg los mus txog ntua rau ntawm taw ntaiv nce kiag rau saum no ces kuv txiv yeej hnov tib si. Ces kuv txiv sawv tib tug no mos qhov muag cuag dab tsi los mus txog ntua rau ntawm taw ntaiv, kuv txiv hais rau kuv niam wb tias koj niam, ua li cas? Ces wb ob leeg yeej teb tsis tau kuv txiv li na. Ces wb thiaj coj kuv txiv mus taw tes. Tab sis thaum coj kuv txiv mus taw tes rau ntawm lub niag txee thiab lub niag thov ntawd no twb tsis muaj dab tsi vau li. Ces kuv txiv hais tias yog dab tsi tiag. Ces kuv niam kuj piav piav tag rau kuv txiv na. Ces dhau qhov ntawd los mus ces kuv ntshai ntshai tag zog li. Nej puas paub tias tej thaum peb cov me nus muag mus rau hauv qab lawj es mus ua si na, ces kuv yeej hnov tus neeg uas nyob rau sab tod, nws pheej tham li loo li loo rau tod, zoo nkaus li nws xav thov ib txoj kev pab ntawm peb cov nus muag. Muaj ib hnub ces tseem yog vas xaum ces kuv twb tham li loo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias ua cas kuv pheej hnov ib lub suab pheej qw qw hais tias kom pab no. Ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, Huab yog, tej niag me nyuam yaus li nej pheej yuav mus hnov tej niag suab li ko, ua cas kuv ho tsis hnov li? Kuv niam teb kuv txiv hais tias, Koj txiv, txhob hais li ko mas, tej me nyuam no txog txij luag hais tej zaum muaj tiag pob. Me nyuam yaus li lawv hais dab tsi ces muaj tiag lawv thiaj hais lawm. Tab sis kuv txiv tias kom kuv niam txhob ho hais tuaj tuaj kuv tog. Tseem yog kuv niam tuaj tuaj kuv tog li no es kuv thiaj li pheej pom pom ub pom no no na. Ces ua cas nyob los mus tau ib ntus tom qab no, kuv yeej hnov lub suab ntawd ua ntu zus. Ces muaj ib hnub ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob lawm, txawm cia kuv tus niam laus peb nyob hauv tsev. Kuv niam nkawd mus noj mov kev deb mus li 2 xuab moos ntawd ntawm peb lub zos no. Ces peb nyob nyob ces peb saib saib TV, ces kuv tus niam laus txawm hais rau kuv hais tias no, saib saib TV los cov niag TV ntawd niam laj nyob li kom peb mus ua pom tsis ntsaim no ces peb txawm mus hauv qab lawj os. Thaum peb mus txog rau hauv ces kuv lub siab yeej xav tias ab, kav liam kuv txhob mus nrog lawv ua. Tab sis zoo nkaus li tus neeg no nws pheej muab kuv lub siab lub ntsws tshoj tag zog kom kuv mus nrog lawv ua pom tsis ntsaim os. Ces peb txawm khiav thoob plaws peb lub tsev na, khiav mus rau hauv qab lawj, khiav mus rau hauv tej qab sofa, khiav mus rau hauv tej niag blanket es muab pam vov yus es cia li mus pw rau hauv kom lawv nrhiav txhob tau yus. Cas peb ua ua li no tau li 1 xuab moos ntag lauj. Cia li ua rau kuv lub siab xav txawv txawv ces kuv txawm khiav mus nkaum rau sab tom uas lub niag thov ntawv sab tod es nyob rau pem cov niag txee pem. Kuv niam twb muab kuv niam tej niag khib nyiab coj los mus tso pawg pawg lug rau ntawd lawm na. Ces kuv txawm nkag kiag ib qho nyuag haum kiag kuv rau sab pem lub txee sab pem. Ces kuv muab daim niag ntaub ntawd coj los vov kiag kuv na. Ua cas thaum kuv mus zaum zaum ntawd tib pliag ntshis xwb ces lawv nrhiav kuv zom zaws. Ua cas lawv nrhiav nrhiav kuv yeej hnov lawv hais hais lus mog. Ua cas cia li pom ib qho niag txias zias nyob rau ntawm kuv ib sab. Kuv saib no ua cas zoo nkaus li ib daim niag ntaub dub dub tag zog. Kuv tseem muaj ib nyuag txav tom ntej no tab sis ua cas ho tsis yog daim ntaub, ib txhais niag tes dub nciab teeb tsaus nti os. Kuv mus hauv qab lawm no mas kuv yeej tsis tawm teeb, yus twb txhob txwm khiav nkaum li no kom lawv nrhiav txhob tau yus ntag ne. Ces txias zias dub nciab ces nws cia li muab kuv khawm nkaus. Ces nws khawm kuv ruaj tsis ruaj ces kuv qw nrov nrov, tab sis mas ntuj, lawv yeej los nrhiav tsis tau kuv li, lawv yeej tsis hnov kuv lub suab qw ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv pab nws no. Kuv nug nws hais tias pab dab tsi ces nws yeej hais lus ntxhi yuav rau kuv tias muaj neeg coj nws los tua rau hauv qab lawj no lawm, es nws tsis tau kev tawm li, es nws twb nrhiav kev tawm npaum li cas los yuav tsum yog tias muaj ib tug neeg pab kom nws dhau nws lub qab lawj no mus mas nws thiaj tawm tau. Nws tus ntsuj tus hlauv nyob rau hauv no lawm. Kuv hais rau nws tias yog ua cas thiaj pab tau, ces nws txawm piav piav tes, xyov nws piav nws li cas los kuv pom nws txhais tes piav piav xwb. Ces kuv ntsia nws ces tib tug qhov muag liab ploog ho ntshav mas los cuag dab tsi mas quaj rau kuv mas quaj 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 kawg kuv hnov nws ncia li ncia xwb na. Ces lawv yeej nrhiav tsis tau kuv li lauj. Ces tus no cia li muab kuv mooj kiag rau ntawm daim niag ntaub uas nyob rau ntawm lub niag txee sab tid ces ua cas tib pliag ntshis xwb lais ces ua cas nws cia li kom kuv cia li tawm. Es kuv coj nws tawm no na ces kuv nyuam qhuav hais tias aws no xwb na, tos nco xwb ces kuv tus niam laus los taws kiag teeb na. Ua cas cia li qw ib suab hais tias, koj nyob qhov twg na, koj nyob qhov twg na no ces kuv cia li feeb meej kiag tam sim ntawd ua cas kuv nyob tib tug niag hab nuv rau ntawd. Kuv tus niam laus pom kuv ces kuv tus niam laus tias, ua cas koj mus nkaum dab tsi tim ko, peb nrhiav koj qhov txhia qhov chaw tsis pom koj li lawm. Ces nws muab kuv rub tawm plaws los ces ua cas thaum kuv tawm kiag ntawd los ces kuv yeej tseem hnov tus niag uas neeg no pheej rub kuv daim niag tiab tag zog. Kuv taw tes hais tias nws rub rub kuv daim tiab lawm, kuv tus niam laus cia li muab kuv rub lwj rub liam los ces plam plaws ntawm nws txhais tes na. Ces ua cas peb los mus txog ntua rau saum no, Ces xyov yog hmo ntawd kuv niam nkawd mus ntev ntev nkawd tsis los thiab lauj. Ces twb tsaus ntuj lawm nkawd tsis los ces peb cov viv ncaus thiab peb cov nus muag mus nce chaw pw. Peb pw pw ib pliag na, ces kuv cia li hnov taug kev xuj xuav xuj xuav hauv qab lawj los. Ces thaum nws los ces kuv yeej hnov nws los mus txog ntua rau ntawm uas tus taw ntais es yuav los rau tom peb cov hoob na, ces nws los kiag lawm. Nws los txog ntua ntawm peb cov hoob ces nws cia li qhib kiag lub qhov rooj nrov qeb no. Ces nws yeej los txog ntua rau ntawd kuv yeej pom nws tib tug me nyuam ntxhais qhov muag liab ploog ntshav mas ntws cuag dab tsi. Ces xauj nkuj nkig rau ub rau no ntag lauj, ces kuv yeej paub tias nws yuav tsum xauj kuv xwb na. Ces nws xauj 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 tib pliag na, ces cas zoo nkaus li nws cia li txav zog rau tom ntej. Ua cas thaum nws txav zog rau tom ntej ntawd kuv ntsia nws ces nws cia li quaj los quaj qw los qw. Ces ua rau kuv yuav qw los nws ua rau kuv qw tsis nto lawm, kuv tsis qw los cas nws txaus ntshai tag npaum li ntawd. Kuv qw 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 los kuv cov viv ncaus lawv yeej tsis pab kuv li lawm. Ces nws los txog ntua rau ntawm kuv ces nws cia li tuav kiag kuv txhais tes kom sawv nrog nws mus. Kuv cia li sawv tsees li lawm lauj, ces nws cia li muab kuv mooj, nws muab kuv cab mus txog ntua rau hauv qab lawj lauj. Ces nws coj kuv mus qhia kiag rau qhov chaw uas thaum uas lawv tus neeg ntawd muab nws tua rau kiag ntawm lub txee no sab qhov tim ti ti kiag na. Ces kuv ntsia ntsis rau tid no, ub, nws yeej muaj ib tug ntsuj plig pw rau tid yog nkaus nws tsis txawv li. Kuv nug nws tias, es ua cas? Ces nws kom kuv cia li rub tus ntawd sawv es coj mus tawm rau sab nraud es qhib qhov rooj es nws thiaj tawm tau. Nws yog cov neeg zoo li no lawm ces nws kuj tuav tsis tau tej yam uas hnyav hnyav uas los yog qhib qhov rooj tej ntawd na, ces nws thiaj xav kom yus pab nws os. Ces ua cas kuv thiaj li tuav nkaus nws txhais tes na, kuv nco meej meej tias kuv tuav nkaus nws txhais tes. Tab sis mas wb nyuam qhuav tawm plaws los mus ob ruam kiag rau ntawm uas no qhov txee uas kuv pom nws tus ntsuj tus hlauv nyob rau ntawd xwb na. Ces ua cas kuv niag niam laus cia li qw ib suab sab saud tuaj, nws hais rau kuv hais tias, no, koj mus qhov twg na, koj mus qhov twg lawm na no ces zoo nkaus li nws hnov ces cia li ua rau kuv ci feeb meej kiag tam sim ntawd na. Ces kuv saib no thab muaj dab tsi, ces ntsia kiag na kuv tus niam laus twb tuaj taws kiag teeb na, ces cia li tsis pom kiag li na. Ces kuv tus niam laus thiaj li muab kuv coj los mus txog ntua rau saum no, ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd pheej tsis txawj los li, ces kuv tsis tau luag kiag, ces kuv yeej tsis tham ib los rau nws li. Ces nws yeej paub tias kuv ntshai ntshai na, ces nws txawm hais rau kuv tias, yog koj ntshai ntshai no ces koj los pw hauv nruab nrab no. Kuv tsis kam pw nruab nrab li thiab, kuv hais tias kuv ntshai dhau lawm, kom nws cia li tawm tag nrho teeb rau hauv lub tsev no es peb nyob xwb peb txhob pw. Ces nws hais tias aws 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 no, ces nws mus taws teeb tag nrho ces hmo ntawd ces kuv niam nkawd mus ces ntshe nkawd mus ua lub qaug lawm los xyov yog ua cas lauj, ces peb nyob nyob twb yog 12 moos cas tsis pom nkawd los li. Thaum ntawd nyuam qhuav tuaj thiab yuav ruam ruam ces twb tsis paub hu foos rau kuv niam nkawd. Ces ua cas nyob nyob tib pliag ntsis xwb lawm, tos nco xwb ces hu yog kuv saib ces lawv twb tsaug lawv zog tag dua. Ces kuv saib saib ces kuv cia li looj hlias lawm thiab. Ua cas thaum kuv looj hlias ntawd ces yeej ua npau suav pom kiag nws los txog ntua rau ntawm peb hoob. Ces nws yeej los tsa suab hlo quaj na, nws hais tias, ua cas kuv siab yuav phem ua luaj li, kuv thiaj yog tib tug es yuav pab tau nws xwb. Es nws yeej paub lawm hais tias kuv yuav pab tau nws, ua cas kuv cia li tsis pab nws li. Nws tsis xav nyob rau hauv peb lub qab lawj no li lawm. Nws xav nrhiav kev tawm nws yuav mus thawj thiab. Nws twb nyob rau peb lub qab lawj no tau 10 lub xyoo rau xyoo no kiag, txog ntua lub caij xav maj no xwb ces twb tau 10 lub xyoo lawm. Nws tus ntsuj tus hlauv rhuav lub qab lawj no tsis xav nyob li lawm. Thov tiag tiag kom kuv cia li pab nws. Kuv thiaj hais rau nws tias es yuav pab li cas mas? Ces nws hais tias kom kuv cia li sawv no na. Tab sis mas ntshe yus tej me ncej dab ncej qhua uas yus niam lawv muaj nyob rau hauv lub tsev pab yus thiab los ua cas, kuv tab tom sawv tsees xwb, ces nws yeej tuav rawv kuv txhais tes os, ces kuv cia li pom kiag ib tug yawg laus laus tag zog, plaub hau dawb paug, ces nws cia li muab kuv tib rub zaum ntua, ces nws hais rau kuv tias, Me Nai, tsis txhob sawv os, koj tsij zaum twj ywm no, kuv tsis pub koj mus na. Ces tej zaum tus no nws yeej txhob txwm los mus mooj kuv, es nws yuav muab kuv ua phem kom kuv los mus theej nws txhoj es nws thiaj tau kev mus thawj thiab ntag. Ces tus yawg laus laus no tsis pub kuv mus lauj. Ces tus yawg laus no txawm cem nws ob peb los hais tias, no yog kuv neeg, koj yuav txav ces txav deb na, koj tsis txav deb ces koj pom kiag xwb ntag. Ces nws thaub hlo rau tom ntej na, ces nws ua kua muag poob dawb vog qhov muag liab ploog lauj. Ces thaum no kuv pom kiag tau hais tias, u, tus yawg laus no pab kuv lawm na. Ces ua cas tib pliag ntshis xwb lawm ces nws cia li mus tib tug khoov nkuj nkoos ces mus zus mus zus mus zus. Ces kuv cia li hnov nqis taw ntaiv tib toog tib toog tib toog rau hauv qab lawj lawm. Ces kuv lub siab mam li kaj zus kaj zus ces kuv thiaj li rov qab tsaug zog. Tag kis ces tsim los ces twb yog 7 moos ces kuv niam lawv xyov lawv los lawv pw lawv thaum twg yus tsis paub tsis hnov tsis pom li ces ua cas kuv niam nkawd sawv lig lig thiab lauj. Ces peb twb sawv los hlab mij noj tag ces kuv niam nkawd mam li sawv los. Kuv niam hais tias, o, nag hmo koj txiv peb mus sab li sab xwb os. Twb hais tias kom los tshuav nej ob peb leeg yuav los ua niag luag pw, tab sis koj txiv cov phooj ywg coob coob tag zog li ces peb nyob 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 ces thiaj li lig li no lawm. Ua li nej, nej nyob ne, nej puas tau nrhiav hmo noj los nej cia li lam noj tej niag mij dog pes dig nej cia li pw xwb na. Ces kuv thiaj li mam tham me ntsis rau kuv niam ces kuv nyuam qhuav pib tham xwb na kuv txiv twb npau taws, kuv txiv twb los mus cem hais tias kuv mas nim yog ib tug neeg uas pom pom dab kuv yuav los hem no peb tsev neeg no xwb, kom kuv tseg kiag es kuv lub qhov ncauj no txhob loj loj. Kuv txiv yeej paub tias kuv lub niag qhov ncauj no mas nrawm nrawm tag zog na yom, ces kuv txiv cem kuv li no ces kuv twb tsis tau luag tham rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd lawm na. Twb ib pliag twb tau ib xuab moos tom qab ntawd ntxiv, ces kuv niam twb los mus ua mov rau peb sawv daws noj tag ces kuv niam mam li mus rub kuv mus rau tom txaj ces kuv mam hais rau kuv niam tias, niam, ua cas kuv cia li pom li no tiag? Ces kuv niam txhawj txhawj kuv tab sis kuv niam ua tsis dhau ntawm kuv txiv thiab ces kuj tsis ua neeb ua yaig rau kuv li los mas. Yog hais tias kuv niam nkawd ntxov ua neeb ua yaig thaum uas cov tab meeg no kuv nyuam qhuav pom es kuv qhia kuv niam nkawd ces twb yeej tsis tshwm sim li no rau kuv na. Ces twb los mus tau ib tog xyoo tom qab no peb twb los nyob lub niag tsev no, ces twb pib mus kawm kawm ntawv lawm. Ces ua cas kuv pheej dab dab ntseg. Ces no nais khu twb hu tuaj rau kuv niam nkawd hais tias kom coj kuv mus kuaj hoo mos, ua cas zoo nkaus ntu no kuv mus txog rau pem tsev kawm ntawv kuv pheej nkees nkees. Tej thaum lawv qhib movie rau peb saib los kuv cia li tsaug kuv zog. Ces saib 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 movie tag nais khu saib ces kuv yeej tsaug zog li lawm. Thiab ua cas tej thaum ces kuv pheej nim no noj tej yam khoom ces pheej zawv plab tag zog li na. Ces nais khu hu los ces kuv niam thiaj li hais rau nais khu hais tias no, kuv niam yeej paub tias ntu no kuv txawv txawv lawm es ces mam li tham nrog kuv txiv no. Ces ua cas nyob los mus tau ib ntus tom qab no kiag, ces kuv lub zog ces qaug zuj zus tsis xav noj tsis xav ua, kawm ntawv los koj lam npaj npaj tau es lam mus lawm xwb. Ua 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 rau kuv ces kuv yuag zus yuag zus yuag zus txog ntua rau thaum uas coj kuv mus kuaj hoo maum los yeej tsis pom dab tsi hlo li. Ces kuv txiv thiaj txiav txim siab hais tias, Ub, koj niam lauj, ntshe kawg yuav tau ua peb Hmoob kab lig kev cai lawm xwb lauj. Ces kuv txiv nkawd mam li mus hu neeb, ces mam li tuaj ua neeb kho kuv na. Ces tus txiv neeb tuaj ua neeb ces lawv raws kuv tus ntsuj tus hlauv ces lawv yeej hais los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Qhov no mas tsuas yog hnov tej laus tham xwb os, tom qab no yus twb zoo yus twb loj lawm lawv mam tham yus mam paub xwb, ho thaum ntawd yus me me yus yeej tsis paub dab tsi li. Mas hais tias kuv tus ntsuj tus hlauv ces tus neeg uas nim no pheej los ua rau kuv no twb coj mus hloov nws tab sis mas pheej tsis tau zoo hnub zoo nyoog xwb. Tab sis mas tshuav tej dab vaj dab tsev tsis tau tso ncauj tsis tau tso lus, es thiaj pheej coj tsis tau kuv mus hloov nws es nws yuav mus, nws yuav tsis kam nyob, nws yuav mus thawj dua thiab. Es nws pom tau hais tias kuv thiaj yog tib tug uas me ntsis zoo li nws thiab, coj me ntsis thwj nws es nws thiaj yuav kom kuv mus hloov nws, nws thiaj tau kev mus thawj thiab no. Ces tus txiv neeb no tuaj ua thaj neeb hnyav hnyav no tag nrho ces muab kiag peb lub tsev, xov kiag ib co niag ntaj huab txhib thoob plaws peb lub tsev na, thiab tseem muab kuv daws kiag npe ces tom qab uas tus txiv neeb no tuaj ua thaj neeb tag ces zoo nkaus li kuv mloog tau hais tias ua cas kuv noj mov los qab, kuv muaj qhov tshaib plab lawm na, ua ntej ntawd mas kuv yeej tsis tshaib plab li los. Ib hnub los ib hnub li yus yeej tsis xav noj tsis xav ua, zaum twg xav pw twg, pw lawm ces tsis xav sawv li os. Ces kuv mam hnov tau tias kuv pib muaj zog zuj zus zuj zus tuaj. Ces zaum no kuv txiv ntseeg kiag lawm, kuv txiv txawm hais rau kuv niam hais tias, Koj niam lauj, no ib ntus no nyob lub tsev no los nkaus li muaj muaj teeb meem tag zog ces ntshe peb yuav tau nrhiav tsev, txhob nyob lub niag tsev no lawm. Tsam wb tus me maiv nyob nyob ces nws ho rov qab raug teeb meem ntxiv dua thiab. Ces kuv niam nkawd mam li los mus tso lawv cov niag uas hauj xeem ces thiaj li tso lawv ib lub niag ces peb mam khiav los mus nyob peb lub niag tsev no. Ces lub sij hawm thaum peb khiav los ces kuv thiaj li tseg kiag qhov uas ntsib cov teeb meem no thiab. Tus no tej zaum nws soj tsis tau qab tom qab uas peb ua thaj neeb tag muab kuv pauv npe ntawd. Ces kuv thiaj li mam li loj hlob thaum ntawd los mus txog ntua rau niaj hnub no es kuv mam li los mus yuav kuv tus txiv lawm. Kuv muab kuv zaj no tuaj tham rau nej sawv daws tias tam li kuv qhov kev xav uas thaum lub sij hawm es kuv ntsib cov teeb meem no, ces yuav tsum yog hais tias lub tsev no yuav tsum muaj something nyob rau hauv. Kuv yeej xav li no rau hauv kuv lub nruab siab os. Ua cas twb ntev ntev tom qab no ces peb niam hlob lawv ua neeb ces kuv niam peb mus txog pem kuv twb tiav me nyuam hluas nkauj los. Ces peb niam hlob txawm hais ib nyuag lo rau kuv niam hais tias, Au yog, thaum ub nej los nyob lub niag tsev ntawd nej puas pom dab tsi thiab? No lub niag tsev ntawm ko mas thaum ub mas cov nplog yeej nyob nkaus xwb na. Yog nplog lub ces nplog yeej xoj rau nplog nyob nkaus xwb. Tab sis ob niam txiv nplog ntawd ces lawv los nyob rau lub tsev ko nkawd muaj plaub tug me nyuam xwb os. Tus txiv nws qaug qaug dej qaug cawv tag zog. No nplog mas vam xaum vam thiv kiag xwb mas lawv yeej ib leeg ua ib taig laj ib leeg ua ib taig khoom tuaj ces tuaj nyob rau hauv vaj hauv tsev ces tuaj ua noj ces haus dej haus cawv ces no nws txiv cia li haus dej haus cawv qaug qaug ces nws txiv los mus pw ces nws txiv cia li feeb tsis meej li ces nws txiv cia li los muab tus ntxhais mos. Ces twb muab tus ntxhais ua phem tag ces tus ntxhais quaj quaj tag ces tus ntxhais mus kawm ntawv na. Ces tus ntxhais pheej mus quaj rau pem tsev kawm ntawv thiab nws kuj qhia rau nws cov phooj ywg ces, ces nais khu pheej xwb xwb nws txiv tag ces nws txiv npau taws ces muaj ib hmos ces twb yog Friday night. Ces lawv mus kawm ntawv los ces nws txiv yeej yuav tau ib rab yaj phom los ces nws txiv cia li muab nws coj mus rau hauv qab lawg cia li muab nws tua rau hauv qab lawg. Ces nws tuag ces nws txiv muab nws kauv na. Ces thaum nws txiv kauv tau nws rau hauv ib hmos ces ua cas ib chim tus niam mus hauj lwm los tsis pom tus ntxhais, tus niam xav hais tias ntshe tus ntxhais nws pw nws tom hoob. Tag kis kaj ntug twb sawv los mus ua tau tshais thab pom li. Ces mam noog tus txiv ces tus txiv hais tias tsis paub, ntshe nrog cov phooj ywg mus lawm xwb. Ces ua li no twb tau ib hnub tom qab kiag thiab, ua cas tus niam mam mus txog hauv qab lawg mus tshawb lauj kaub tais diav coj los ua noj no, rau qhov tias yuav los mus ua ib qho npawv dem rau ib tug me nyuam no ces mam li mus pom tus ntxhais tuag tib tug zoo li cas rau hauv ces mam qw ces tus txiv ntshai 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 ces tus txiv khiav tawm plaws rau ntawm qhov rooj ces tus niam mam li hu kiag 911 tuaj ces tus txiv twb tawm mus tau li ob nploj rau ntawm uas lawv lub tsev ntawd ces 911 tuaj txog ces tas npluaj thiaj li mus caum ces mam li muab tus txiv txhom tau ces mam coj tus txiv mus kaw lawm. Ces cov niam tub cia li nyob rau lub tsev no ces los los tag ces lawv thiaj khiav mus nyob rau sab uas Texas ntawd lawm no. Ces peb niam hlob piav piav li no ces kuv niam wb mam paub txog tias ub, tos li nws pheej los ua luaj li rau kuv, nws xav kom kuv mus theej nws txog es nws thiaj tau kev mus thawj thiab ces yuav tsum yog li no. Ces kuv niam thiab niam hlob nkawd tham tham li no ces kuv mam li ras tau tej teeb meem uas thaum peb nyob ntawd es tshwm sim rau kuv na. Ces twb zoo qhov tias peb khiav lawm es kuv thiaj li dim txoj niag kev tuag, txhob li ntawd mas ntshe niaj hnub no ntshe twb tsis muaj kuv, ntshe kuv twb tsis tau muab kuv zaj coj tuaj piav rau nej tau mloog lawm os. Es yog li ntawd ua tsaug ntau ntau rau tus niam laus uas koj qee koj lub sij hawm los mus muab kuv zaj no piav rau saum huab saum cua thiab. Yog li kuv niam Ntxoov Tsheej thov ua tsaug rau koj tus xa tuaj thiab ho ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej los mus pab kuv los mus txhawb kuv ua ntu zus, yog tsis muaj nej ces kuv twb tsis muaj siab tuaj tham rau saum huab saum cua no lawm. Ntu no zoo nkaus li rov qab txog caij summer lawm thiab ces kuv ib nyuag khwv me ntsis lawm, muaj qee hnub ces kuv kuj tsis tau los hais. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso kuv tseg, nej yuav txhawb kuv ntxiv mus rau yav tom ntej no. Es thov kom nej sawv daws los mus txhawb kuv thiab. Thov nej muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mus txhawb kuv es kuv yuav nqa tes ua nej tsaug es kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm zaj.